Ngene jangan diketeng PA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kayak Mama Dedek? Mama Dede. Tahu gue. Yang pertama-tama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Sama juga di. Ketahuan gue bego lu PA. Udah. Sama. Hadirin yang berbahaya. Ada yang ngecebur di got kali. Bapak dua, ibu dua. Kebanyakan deh. Ada kayak bapak-bapak dua, ibu-ibu dua. Iya ada terus bagaimana kata lu aja terus. Bapak ibu sekaligus. Bakar. Tahun baru bakar nenek-nenek, ayo. Nenek-nenek mah jangan diajak nonton, brother. Jajan mulu. Kunciin pintu di rumah, beliin keripik sebungkus, awet sampai pagi. Jadi kesel gua. Emang dia apain? Lah tiba-tiba kan gak ada gigi, cuma nyet-nyet doang. Ya udah ntar pulang lu angetin. Hadirin. Ya. Malam hari ini ya. Bersama Ramajaya. Yo. Hadir seorang penyanyi dengan kategori penyanyi tergolong papan gilesan. Papan atas deh. Papan atas deh. Sabun mulu. Yang bawa? Nenek-nenek. Oh nenek-nenek? Iya. Bilangin deh, papan atas jangan kayu kapuk. Empuk banget deh. Ya! Manun. Hadirin, inilah dia penyanyi kita. Siapakah dia? Yuk kita sambut kehadirannya Maja. Nih biar ada panjangan apa nih? Hah? Yuk kita panggil kita bikidian kita Maja. Gua kata ini penyanyi kita Maja. Bocah nanyain mana bangkunya. Di, itu mah bukan Maja di, itu meja di. Meja di. Meja di, bukan Maja di. Meja di. Hadirin, ya. Inilah dia penyanyi kita Maja Jaweti, Sri Suzuki Honda Inpalawati, Titi Benih, Mut-mutan Lolo. Panjang kepanjangan, pendek cekak banget. Lalu coba lu nanya di depan gue lagi naik mobil nih. Lu nanya, Maja Jaweti, Titi Benih, Mut-mutan Lolo. Lalu masih di sini, gue udah sampai sekarang. Panjangan. Lah kepanjangan. Yang pendek aja. Yang pendek. Inilah dia Maja anti gas. Emang apa di anti gas? Apaan lu dapat gas dari RT lu jual? Didi, makanya gue jual ke di, bini gue takut gas. Emang apa? Soalnya bini gue kayak tabung. Kita gue telepon menunung dipecah lu. Hadirin, mungkin orang sini masih kenal Bang Maja berasal dari Gabus. Yang tadinya manggung dari panggung ke panggung, dari kampung ke kampung. Ya. Namun alhamdulillah setelah bergabung dengan saya, ya. Bergabung dengan Bapak Haji Jaja Miharja, ya, di tahun ini Bang Maja alhamdulillah banyak dipanggil kemana-mana. Tepuk tangan untuk Bang Maja, artis kita dari Bekasi. Makasih. Menjelang bulan puasa kemarin, Bang Maja bersama rombongan diberangkatkan ke Bali dalam acara pesta legian di sana. Selama 4 hari Bang Maja dapat sambutan yang meriah. Amin, hampir keder. Seminggu lebaran Bang Maja diberangkatkan bersama rombongan ke Kalimantan. Alhamdulillah dapat sambutan yang meriah. Iya, Bang. Malam hari ini mengingat undangan sangat penting dari Bapak Hajat, Bapak Jambul. Terpaksa hari ini Bang Maja hadir. Seharusnya Bang Maja malam ini berangkat. Iya emang juga sih. Karena seniornya udah pada nunggu di sana. Tolong kasih tahu Bang. Yang sudah nunggu diantara lain Bapak Haji Bokir, Bapak Haji Tile, Bapak Haji Nasir, Bapak Haji Bodong. Mudah-mudahan dengan segera Bang Maja nyusul. Bang, perasaan saya yang senior udah nggak ada di dunia Bang. Di sono belum ada yang jadi banci. Mas Haji Tile jadi banci mana ompong. Oh gitu, berarti saya mati duluan ya? Tidak. Ya Bang, saya terima sih. Saya lagi tipang mati pelit. Iya, nggak apa-apa ya Bang. Iya. Ya ntar kalau umur hidup banget. Iya emang. Kalau emang saya Gue ikhlas banget gue mah. Kalau emang saya udah ketemu alamat saya RW RT-nya, ntar abang saya SMS ya, nyusul ya. Emang lu tahu HP gua? Lah, Lu pakai HP apaan? Saya? Iya. Saya mah tuh yang banyak ininya, yang banyak ininya, ada peceboknya. HP gua mah aplikasi. HP gua mah keren. Apaan? Sony Narikson. Mendingan Sony Jegeng. Hadirin! Yo! Gua lama-lama jantungan sini. Inilah dia Maja Jaweti menuju pentas. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu dangdut, akan menghibur Bapak Jambul sekeluarga beserta Ibu. Semoga terhibur selalu, oke? Dih, apaan aing geus eureun dih? Eureun tara bebejo. Bebeja dih, bebeja dih. Amun aing nuturkeun ke maneh we mah aing nyebur dih. Ah, lu nggak kompak lu. Oke. Masa gue bilang, siap. Inilah Maja Jaweti menuju pentas, action yang bagus. Maja Jaweti menuju pentas. Oke. Inilah koboi mencari jablay. Koboi nyari jablay. Nyari musuh ora dih, jablay banyak kok dih. Hah? Di mana? Yuk. Bagi gua. Yuk. Emang lu pengen jablay? Mau. Noh di pinggir jalan noh lagi digoreng noh. Yang belobang? Iya, yang itu mah jamblang. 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 Nyanyi. Hah? Lagu apa dangdut? Dong, dangdut dong. Coba dong, tak dong dangdut gitu dong. Coba lagi. Belum medok dut itu. Biar medok apa dia? Belum medok. Ngambil lumpur dulu dong. Lu mah sama saudara nyusahin. Gak boleh begitu sama saudara mah. Aduh gampang marah, lagi lahir bulan puasa jadi saparan lu jadi. Saparan lahir bulan puasa ngidamnya bulan mulud. Jadi memuludan. Nah, nyanyi anjing. Gua kira gak denger gua ngomong. Gua mau ngomong pakai mic gua lupa. Ya, kalau ngomong orang jauh dari anjing, aku punya nama menyapa seenaknya. Lu ketahuan suara lu enak apa nggak dagang bubur? Nah, apa hubungannya? Nyanyi lagu apa? Lagu mah lagu pop juga bisa. Coba aku dengerin. Lagu itu yang India dia. Hah? India. India. Ya, gua main suling dah, gendang capek. Mere mitoh ya? Iya. Mere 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 mere. Jangan kegedean, jangan kekecilan. Mere. Kendorin lagi dikit lagi. Hah? Bawahan lagi. Mere. Kurang gede. Mere. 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 India. Baru kompak nih. Iya. Gua tukang sulingnya. Tut titit. Mere metere. Tut titit. Metere. Tut titit. Tut titit. Mana titit dik? Tut titit. Ya, lu belum tahu ya. Apa? Ini mah bukan titit dik. Apa? Udah jadi soang. Lah mulutnya lebar amat. Lah bukan lebar lagi, mana leher panjang nih. Ganti sama trompet. Okay. Nggak enak titit mah. Mere Meta Tete Meta Tete Mere Mere Ulah. Dung. Banci kutangnya bau banget. Ini kalau dicebur ke lempang ikan mati semua itu. Maninya semulut sekali. Ah, nyanyi yang bener. Bocah nyanyi di belakang taksirin katanya. Kepala botak minta sisirin. Ya, sisirin dari mana? Gua nggak punya rambut. Tilir lagu apa? Hah? Dangdut. Enak banget tilil bang. Tilil apa tilil apa? Tilil terserah lu. Yang enak mah bang lagunya lagu ini. Lagu mah yang banyak duitnya lagu bocah. Lagu apaan? Lihat kebunku, ku jual semua. Banyak duitnya. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Lama jadi duitnya. Kalau kita jual mah duitnya cepet. Tanah di muka laku nggak bang? Laku mahal. Mahal? Iya. Tanah di muka? Iya. Saya mau jual bang tanah di muka. Berapa meter? No, anak saya tadi habis macul. Hah? Gua gampar lo di situ. Sono jauhan. Dong, gua kalau dia ngomong gue inget ke rumahnya. Apa ya? Lah gua mau buang air, WC-nya WC lempar namanya. Nah, model baru. Model baru. Oh, yang modern. Modern, WC lempar begitu kita buang air kasih plastik. Buang. Ya tapi alhamdulillah, Pok. Sekarang saya lagi dulu mah saya mandi, emang nggak belum punya ani sih. Sekarang mah alhamdulillah kalau mandi sumur tinggal muter. Pakai sanyo. Asal mandi mana sumur? Parah berarti lu. Ke sumur kagak punya. Lagu apa? Hah? Lagu apa? Panondari. Panondari. Panondari Pajambul anu bager. Kacang cilik kacang cinong kacang panjang dikit dengan hayang cerik sebari ngomong hayang lampang rarendengan nyagigir asa gigir nangkara kasaluro nangkubanasana dapat orang dia anu bager Pajambul aneh anu mana anu bager kenal sarang namina tapi jalmina jana kenal Pajambul miwah ibu. Kasih jalan, kasih jalan. Anu mana anu mana anu mana anu mana Papa Jambul anu saya anu bager miwah ibu Pajambul anu mana aso lale aso lale aso lale aso lale. Sekali Pajambul mana Pajambul? Ayo ceperi basah rambut panjang cemara panjang saya pentang kepul. Apa kapan tidur di ranjang satu bantal 30 kepala kagak muat. Tanam mesra di pegunungan. Masa aloan ngapa nggak pernah Datang ke rumah Neng teh kobak belum ditimbang. Mau lu empang lu. Nanam serai di pegunungan, tukang pahat menjual pacul. Sore-sore saya kebingungan, hari Jumahan abang kamera saya mau susul. Oh, kamera anu bagus, anu mana di sarangan kupagondrang, anu bager, anu sayang. Iya. Sekali deui urang dia dari jauh ke Palebanten, putus tiang tali kemudi. Dari jauh saya susul datang sampai di sini abang kamera si Bae Budi. Anu bager, anu sayang, anu bager, anu bager, anu sayang. Iya, anu bager. Asolale, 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 asolale. Tuh yang depan lagi nukarin. Jalan setapak untuk ke hiji lembur, gegara sacapena sebab bayar nu detail. Hujan angin gedar gelap daya tempat iuhan, sanajan awak tercucuk nu penting mah sengaja aku datang ke kotamu. Lama kita tidak bertemu, ingin diriku mengulang kembali ke jalan-jalan bagai tahun lalu. Sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Sepanjang jalan kenangan kau peluk diriku mesra. Hujan yang rintik-rintik di awal bulan itu menambah hangatnya malam syadu. Udah bego. Udah kayak Chaplin. Bang Jambul mau hiburan katanya. Oh, Bang Jambul. Iya. Ayo, Bapak Jambul mau hiburan apa, Bang? Kalau mau Daun pulus. Daun pulus. Bapak Jambul yang minta daun pulus mau hiburan silahkan. Nahan diri. Mumpung kita belum ngeluarin yang lain, mumpung yang di depan masih ada orang gila. Mana Pak Jambul? Pak Jambul lagi dandan jambul. Ya, beserta ibu. Ah, minta lagunya apa? Daun pulus. Daun pulus. Maja. Penonton ada yang suka lawak. Iya, Bang. Ada yang suka cerita. Benar. Di bersama Ramajaya ini lengkap, ada lawak, ada cerita. Iya, Bang. Kita mohon diri dan kita saksikan acara selanjutnya, cerita yang akan dipersembahkan oleh. Oke, Bang. Yuk, kita istirahat. Yuk, yuk. Nyantel pikir Pak Jambul mare janji kamane dawona pulus. Cirina nu jadi bahan pikiran dunukan baya balik barimot pajak mola saipul apit bari nyatu arek iraha patepung cara sesari dilema jalan Subang loba pisan pengen pulang. Makasih ya Teh.